Bayethe wena waphakathi libito lami ngingisabelo Ndlangamandla sikhulu sami umntwana enkosi kaSawangwane indvuna ngumbongo Ndlovu inkundla ngoMatsanjeni-South kwenyama ndvuna umuntu akathathe lelithuba atibongele kakhulu emaphepheni kweke wabhala ukuthi I'm one of the youngest MPs kulendlu yabaye esikhulu ngibonga kakhulu silo sikhulu ukuthola lelithuba nami kwekuthi ngimelele live la kaNgwane silo sikhulu ngiphinze ngibe ngumfundisi kunemagama lengiwathandza kakhulu mane akhuluma ngesilumbi athi there cannot be peace where there is not development and there cannot be development where there is no peace silo sikhulu uke wakhuluma emsebenzini wakho ibirthday wathi live nalingakupha sipho kube sipho sekuthula sakubona ngwenyama wetamatonke tindlela lapho khona live leke landlula kuboma unrest sabona ku constructwa boma reconstruction fund lapho khona siyibona inkosi ukuthi iyakuthanda kuthula ngoba ngaphandle kwekuthula ngwenyama ndvuna ngeke ibe khona intuthuko ngaphandle futhi kwentuthuko ngeke ibe khona kuthula so singilelinye ilithunga ngwenyama ndvuna la ilithembile le eMatsanjeni-South ngingumuntu lomusha kwekubuka kwekuthi naye umfana omncane kangaka awu angakhona kulenta lelive la kaNgwane libe nekuthula kube kuthiwa bathi inkosi iyethi welcome ngabe ngiyaletha mina ngithi awu inkosi yenhlakanipho nguSolomon le ngoba inhlakanipho lola kuyo silo sikhulu ingetulu ayichazeke sibonge kakhulu silo sikhulu kule ma project lamanengi nje la khona recently kwafika wena ingonyama wasibusisela imbakeni dam sibonile abantu labasha bahambile sebathole necertificate kweta abantu baseScott bathola certificate sekunabantu lebefundzele kwakha sebane certificate sikhutha lwandle sithi bayethe wena waphakathi nemanti silo sikhulu indzawo yase Matsanjeni kalavumisa bekwadiwa njengendzawo yendlala kodwa silo sikhulu sikubonile uhulumende wako ukutikhandla emanda suke ejozini ukusikhuluma sinemanda kawater kungako sikhutha lwandle wena phakathi manje ke sifa saseMatsanjeni wena bekunene siyakhala kangakuthi phela silo sikhulu lamanti sebavalele makhulu lamabhili akawater bathi na kungathi angehla nje kancane silo sikhulu wena waphakathi sengigcina kunemavile ngiwathandza kosuku losikhulu liBhayibheli lithi Moses bekufika esigabeni lapho khona aphelelwa ngemandla ngoba kunento lekufuna ukuthi siyathi ngwenyama ndvuna kwekuthi uNkulunkulu when he issues or when he gives a vision uniketa umuntu munye and the people must support the vision so sikhulu kuyakhumbula linye ilanga kwakunendvodza ligama layo kwakunguMoses yathi noma bese iphelelwe ngemandla kwakunemadodza laseceleni kwayo emagama kwakunguHuri naAaron ngoba le message yayiniketwe Moses umsebenzi wayo yathi noma sephelelwe emandla bebayisonzetela lelitshe bayiphakamise lemkhono yakho nami I pledge your support ngwenyama ndvuna ukuthi sita ukusekela sikusupport umsebenzi live libe nekuthula bayethe wena waphakathi.